Aron re pen sang tiki pon along sen mahaldor atum cilang pen nebdunsi forest atum aphan kahodai pon. APHLC Downsri aru atum pen pherang kame kipha. BJP Songja Poren Singh rong hang kiso chiklue John Kiple. Kardom Pinia Birota long penere sami raniti mungki. Tangke Pinia Birota arjuik tha. Ajara so le claim ji sitami aruna tek bensi claim dam nangji. Kali pulote kisunga towarsi che thorong. TT ni phaing korai CR ni Manja is Division Central Range ke parlo Hawar Kimialong Aron Re mate mohol ave pin pen sangti kang hupon ke ret bika jok mohordar anching room pet pen kang hua sangti hum cap ang neptunsi forest atuma phan hodai po azruding klui pen mohordar doon atum chilang si sangti ke pon ing tong sinangpu che parai pon ate sangtia dor kavya jok sangti ke pon kang ton laso unahot pinaan atum ale kachu enji aphan Aron Re mate kang hupen sangti ke pon ing ton te pu arjulong si kacheleng bom unahot Hawar Kimialong sangtia gari home cap an nepo lapen mohordar atum kaning je pon ke koson pensi Aron Re mate alu ave lapen mohol ave pin pen sangti ke pon long bom lama puta ning je pon athe dak Hawar Kimialong amat forest atum do bon ta theklong le detma mate kachrab dun do ma puta arjupon lasila home cap Aron Re pen sangti kang hwa gari ke arona teng pen ing sai ponang chi puta chuning ripon tong nang ko bang ning duk pik athe ni to mohorda tong ke royalty da PTP phanda ki sung do kok lo athe kang hu ja se met pet borjana area pen teng lok dak Hawar Kimi la so dak itu sangti kang forest pen atum pen ba authority tom pen thang order ave pin pen si kang hu ja se met pet nang li dun pi ka join ne kang hu pulo de la tom ke adorta avelo thang da velo aning ha ling pilo hala so join ne ni to mohorda tum ande ki sung royalty gp un e ni tom ador long le ta son si ni tom phonang kok lo la si ni tom ta so area long ko son si control di ma la bang ke forest sai ki tom man si ni tom chuni ri nang kok ko la pen authority tom han da lang nang kok ko la pen la dak mandarem sandar long ko pia posi la son je plang dat ma ko son si la son kang hulong rat ma ajor ni kang sam pas bai pen dam long le phule non apor ko an lo ni tum non 10 11 baji alo ta so apor da gari hum cap an non ni tum nep long lam horda tum ni tum ta ning hang le klem kali sai jok ji de lo ni tum ta mohorda ra tum ji tu ki sung rat ni to mohorda tum royalty ji pi un e pen cheng lok sang tia dor nang ka ve pen cheng lok non apor ji tu Karbi ang long long ji tu ke crisis hut ni tum la sona position long nang le rok la so join ni si ni tum ta ke chong hu bang ke ja se met pet nang khang dun te hu ta pini ar ni ko an ne li ta ning kan ni thom an ngol chi so lai lo ta me la swang bang la so area long ke chong hu bang khang un e det son si ni tum thek long ta si la so area long ke chong hu ja se met thang pi kang hu supplier dom puno ba jat dom puno an othora to lamang chini dum telo ante la bang so area DFO ke mane DFO pen ranger pen SF DFO bang ke Bikram Singh rong pisa la pen dak miltum range IC ACF sa bang ke prola krosa Johnson atum verify pa me pen dak mohol ave ya ave ka gosa vi boten ang tum la bang so hum trok sina gari phan ko pisa tum pin chong pan po sis dat nang ko po ni ke nang tum theng no mate dak nang tum branch me dak chibi pon lo dak Hawar Milong ma alang le tum dak sangti phur bom bu khobor berta chilong ne la bang solam nang ni chin nang tum hanang phan pon son dom ma dak i mohol ave pusame non mat ni tum solam bang dak pen solam bang chin kilong galang Tante nali nan than mon thegi mala la punat la non so so war izu na mohol doma non mat ni idea be tela inang ni tum kala bang so non ka idea be pusang le pulon tela tum ke kang hu si forbom lama mate mohol do ben si forbom la
Oh, non la kagos verify la TV jalan do pote la kagos atsupan verified pen ayat ta chini ko. Dang si mohol la ve pun ke kagos ke nabe si long ponte. Lagi kecok se pen si lagi ke long ko la si la so tha kan ni tum sai nang kok ko. la anan arni pen dak for bomb pun nang tum dak hawar mi pun ben ke birta long bomb thailo nang ni tum phan lang mili nang ni tum ke dake office nang ni tum themu chola din lo nang ni tum han birta nang pipe ma dak hawar mi do tum ke Non ma la so berta bang ti bang bela. Arni bang forest thing no si to war ke dak sama se dolo alang to forest tum ke dak ene ke pa do chod han ma mate ke pa sang chod phan nang tum dak bi pon lo athe gari ke thing no ma si arni bang se track ke dam ji la bang so check dun de la bang so lam nang tum charge mar ji ja La da ke pado ke la pu pachekon bom halo la sini tum tha pu chekon bom lo si mathalo. ente no na teng check che pu pa dam bong pu tha nang tum action mate nang tum hit ben pini complaint si bi pon ni ma dak forest tum pu tha no na teng arni bang se ke dam lo a thing no ma si so la puson se dam bom ke dam tar ni se me la puson se dam bom lo la se la so lang pu tha lang tum ke a meg yang clip son thak thak non ke la se la son ki bi chol tum hang nang tum hin ben ko pini pu pon ji ma nang tum forest hin ba se me Anke mu ya ta sartum pathan. Chiti ni pha inkora hini arni APHLC Dhansriya Roatom pen Article 244A mate hemprek ki hang pameme lapen 6 sedu arona teng pen kirimre mate ki claim pon pia puthak alang ni tum pen ningdu kachepak lang pen kaning je pon abir tanang Chethanda me non ki khibom MP ningkan pho ki plenglo Sita hemprek mate Article 244A non anta Parliament session along ningje dunde Anparata Karbi Autonomous Council along 6 Raja Kong ko amikethe jahar jak JC Panchayat e kateng pen VDC ke seng chipuke chekor thekhe Kewang GMP kile ke APHLC Rapcharia Song pen kache toy dunji jai kathara phansi MP kilik bahai vek popusi APHLC Dhansriya Meipu Mohan Singh Tokbi Bikram Rongphar Lapen Bor Singh Terona tum Autonomous State itu constitution nang tok da autonomous state article 244A naso kache song pena aji dinglo ratum ta longpo pun pena aning chi the lo aprang ben ta sita nonta don puta long det naso koson si itu autonomous state palong thegima lalo menalam mage napenke non la MP da atam kijutpo non da ongelo acheklota autonomous state banke wan thege delo lapenke MLA ta atam ta juji dok lo MLA tumta lapende ke la CM ya matumta atam judun pitpo aprang penda pulo sarjaya kathar bangke autonomous state palongji pulote jitu elected representative election pen ke hai tang latumsi chirian nangji chirian det si anun antike state longle aprang bata pachini lo cita non council caribom itu latumbang mane cirian hai hedek amasili tumbang ke non puarni ta autonomous state bang along le det lo asi autonomous state ke hang ajoine ili tumhan kapre ke bidikang limbe nang pasungolo non la new land settlement policy la ta paklang tanglo la bangke khayana ta ador pasopik ini rongosor hai huita khayana pi bangke nagi unidet bo a high rate pinak asi khayana ki pinangi puide lage mithang long le chi yor nang kok la an ason sidu la so non la so new land settlement policy bangke itu mai kroitek the bangke to alaka lapen iat puro long le nang ha la ta backdoor pe se nang dutlo
lapusi bane la so oton mas tet ke hang join ni lo la hai klang tabrek la si non rat atum titini nang poje itum non kematha apor nangle tanglo itum mesena monit non hejong rong asara tumta jela ponchait alama aputha bang rong asara tumta aninge dok de chipaklang la sonak thang sini tum 19 ron siri competency ben ni tum IPLC ben hitame ni tum tala sobang ke chidon don ni athema ili tum hana paklang tang la pen ke ili tum han hong mithala long ki tok ta du la solang bang ki je ili tum ladak 6 schedule area bang ke 1954 ahut pensi aronang thik piat lo la soron ta nelitum kalmayo Julai 13 tarikh ni konsil pen pangdak lo rat kadu kami solang do da sini lo lasi laso sini lo rapi konsil pen pangdak de rapi paklang de rapi ta akonon poncha da bangke non ai ke thik dinga tu la konsil long ke do tu bangke lata alang tum ke chedon dun mate alang tum ke kroy dot la busan sang thek thek long lok lo la sia son tinamat EPDL sia tum ni tum EPDL sia song ne kai tani tum ke pang technology la ke chok che ke la silanon ponchait la sonak thang lo ponchait pu sar jai ka thar ta nang than lo ponchait pa mining ko pilo ponchait committee bang tho polam ta press media long ta pilo ni tum la thek long lo pe ni tum la agamra tum han ta rong sar atum han ta isi alu pilo hong bidan alu pilo la si la so putha ka bangke ko bu son si alang litum la so bangke ka chikroy dum thek lang ma lanon jitu rat chari bom konsil ke do tum ta athema alang litum lanon MP punon la pena konon la tuliram ronghang punon alang litum ka chisong tang le mati ho alang litum ka chisong tang ajat mai arjap thipo la pen galang litum ka chisong experience ke do tang lohri long pat la pen khay phan ka chiraji la so bang ke experience ke do tang voi phit sita mi alang litum laing hoi kang ni long pen ke halai ting ni lapsi kai tala tangka tohar selang ding la busong sang thek thek long lo non athema hemsu ke tangte ta jongsi ke patangte do kok pulote ke nep ji pu lata hemsu ke tangte ta penan do towar lata arong tin arni wanga news le lang ta kai ta towar ke tangte lo busong si thek long ako ilitum la dopiglo non hala solar project la sonak thaglo solar project la rathur pak hala ta chisong nu nang ko alang litum ku pisil hai chini la tung ke chisong tang experience ke do tang le mati karbi longri long pa la pen khay phan ke raji pure alang litum da ka chisong tang ngla sila hai experience ke do po ma pu voi pisida ma alang litum la song keng ke delo no bangke la kai da la tangka to war silang ding lo tangka ke long sikenang la pen arang ing hoi ni long tiga bangke cholong nang po hem rit gari ghura lahe hampurti chi thik long nang pola son salang litung ke nona kam long gang thek long rong lo Nizang Karbi Anglong Abarim BJP District Committee Dunmei Phu Lapen Abarim PHC Chairman Lapen Abarim Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal Ardeng Pen Abarim Nai BJP Songja Popua Manpen Manpeng Alu Kilong Duna Bangphu Alangli Rensing Rong Hangta Inutlo Rensing Rong Hangke Kecheng Sia Hut Nizang Karbi Anglong BJP Ratcharya Song Aphan ke Pangtang Nai Abangphu Lapen alang like Nizang Karbi Anglong along Ratcharya Song BJP Achili Kirik Abangphu Loputa Pinang An Arat Atumpen Ningjep Lapen Kecheng Sia Hut alang li BJP Ratcharya Song Amen Pen Karbi Anglong Autonomous Council Kilikahut Hamren Constituency Pen Kachipati Dun Abangphu Pinyarani alang ni phan birta ke topon nang ko katheke alang ni aok apran ke meme chikloi jongso se nona maralang ni phan hojai ham hospital long si sekelang padopon bom ahema sorpen kapachini pon lan arani kiso ajrding pensita me majok BJP songja poatum sita me humidam bangbelang Lapan Karbi Anglong Autonomous Council penta me kelangdam avelang lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Tim Karbi Anglong atum kilangdam ji Lapen birta ki endam ji aphansi ahema sor Lapen adona ra patum pen kachuningri padupo Kheroni pen Edward Tiso nangkilo birta
Pini chiti ni phaing ko rahini arni Borpothar police station ke parlo Santipur mate khakrajan naka checking along arni wang son thak thak ke reka kuro kapadopon bama hotsi ke ongdung arona lo kabe pin pen ke wan urea Borpothar police atum pen ke nebdun lo Birta ke ribdun longa tenke bangso urea tuli pensi ke wan la pen ke ponji la ke Dimapur Nagaland puta than pachini pon Labangso urea kapathek long le deja phanpura bangso urea thak moida si nang thap kado kave urea 300 mate pharo ke thoma packet lapen moida pangrumpet pen pharo isia packet kachingnang check LP truck registration number AS03BC 8888 aduntu banghini kachingnang check atumamen laposon henlo Rangjan Bhujan arta nikanikoi apuamen Subhas Bhujan Arong Jorhat Titabol District Jorhat Rokib Ali Arta Nikanikora Troxy Apuamen Arsap Ali Arong Lake Mukokchun Nagaland Nonamat ke doan Borpothar Rekomasai Khatum Cheparadek Ponsi Karju Padopot Bomla Tangte non malam sopar phan birta mo ingtonik sinang আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihenamo phir puthot birta long wang tweak long Perang ke hundar crop pound aron ria saya long kacrab dun akoy ke long ajo kat news pen alang phan perang ke ar kupen pasang pon Perang ke hundar cro lapen ari sangwa dum Nogao district Kosua sor ikramur bu abang phan tangka ke hang thap wa koy pisi hamren arai komsai ke atum chiti ni paing kor isial ni hundar cro lapen ari sangwa phan nepsi hem kang sang pon Pini chiti ni phaing kora hini arani ada por phai plira achiti ma por malo Bukazan police station ki parlo Balipathar Dinglijan angden NH 39 atowar piakungalong bokar thang atrak jepar lephi Sonsi birta kilong pona tenke arunachal pensi bok kiwan lapen Dimapur amsi ponji Bonta ko pai ke lang noa jok towara beng along honi pholok lopusi truck katewara bang phupen nang thandu Truck bearing registration number AS010C0205 lapen driver Ramen Ali Hussein Arisangho Borbar Ali Pusi Pangthekpo Bangso birta kilong pen Bukazan police atum adimalong anpali damsi dona sai chiparedengpo Hanjang nang sopen Bisnu later report cut news Tangte pinia birta bangke lapansi kang tonik long kado kavita me dumithak me kurwang